bann kamarad, nou retrouv nou pou enn edision de Fam Rekonet to Valer. Me set fwa si, dan bann kondision inpe diferan, konfinnman e COVID-19 obliz. Zordi nou retrouv enn invite ki ena pou mision le bien-être des animaux, Priscilla Moutia, ki enn aktivis o sein de lasosiasion Kat Ti Lapat. Priscilla, bonswar. Definir pou nou inpe seki ete exakteman animal welfare e kouma li inportan pou ou. Bonsoir à tous et bonsoir à tou bann internaut ki pe ekout nou. Alor, kan nou koz animal welfare, nou kapav pans a trwa aspe fondamanto. Dabor, se le bien-être animal en termes de la nourriture. Dezieman, se en termes d'un abri. E trwazieman, se en termes de soins et de fer gate. Alor, enn animal welfare, li pa kapav konplet si ou pa donn enn toutou ou enn sat ou enn animal de konpagni ou mem ki ou pe gete lor lari. Sa trwa aspe la, se inportan. Donk, lanouritir, enn landrwa pou sabrite e de swin e biensir de kalin. Inn prouve ki bann zanimo sansib e ki zot ena kapasite resanti ek exprim bann lemosion kouma stres, lannwi e mem laper defwa. Li deza enn konba pou asir le bien-être fizik. Explik nou kouma zot ankadre bann toutou ki tromatize a Kat Ti Lapat. Alor, depi ki nou koumanse a Kat Ti Lapat, sa fer deza 8 an ki nou lor terin, nou finn remarke ki le prinsipal tromatism ki bann zanimo resanti dan nou pei, se le tromatism de labandon. Parski Morisien, elas, ena konsians de boukou de zot bann drwa, me pa vreman de zot bann devwar anver zot bann animal de konpagni. Kan zot tipti, zot bien kontan la bann la, me enn fwa ki zot vinn gran, bann animo ena tandans vinn lour pou zot, zot pou trouv tout sort pretex, zot pou dir zanimo la, zot pa pe gagn letan okip li, zot pou tir lakourt pay pou donn li manze, ena bann zour ki zot pa pou donn li manze, zot pa pou fer li fer so promenad. Donk nou retrouv nou avek bann animo tromatize ki per ki nou reabandonn zot enn deziem fwa. E se pou sa ki nou tre, tre delika lor readopsion nou bann strays, parski enn fwa ki zot inn abandone kot enn met, li difisil pou zot refer enn lot met konfians. Kouma nou zer sa tromatism de labandon la? Sa revinn a sa premie kestion ki ou'nn dir mwa la. Donk, kan nou koz animal welfare, nou donn li so bann swin, nou donn li enn plas pou li abrite e de lanouritir. Me nou sey otan ke posib rapel li ki li eme avan tou, parski sa se esansiel. Enn animal, li santi kan kontan li, e li, li pa pou get figir pou donn nou boukou damour. Ki ou reaksion kan dan laktialite ou trouv bann pratik inimin de bann institision ki sipoze bann defanser du bien-être des animaux? Alor, kan nou trouv bann institision, enn institision piblik ki zisteman sipoze okip bien-être bann animo e ki retrouv li sou le fe de laktialite avek bann zafer tre tris, tre atros, forseman sa, se revoltan. Se sirtou tre inzis parski si nou pa pe resi cater pou bann pli feb de lasosiete, me nou pa dign ena metro, ena flyover, ena tou sa bann gran devlopman modern ki nou pe ena, me si an noumem dan nou prop pei, nou pa pe resi cater pou swagn bann, tret bann zanimo bien. E ena enn kes ankour, forseman, nou pa pou tro debat lor la, me seki nou kapav dir, seki nou apresie de par e dot bann zefor ki pe enn tipe koumanse pou al dan le bon sans. Nou espere ki sa pou kontinie. E fode pa, par kont, nou bliye ki, si ena bann zafer kriminel ki finn pase, bann koupab pou bizin pini. E sa, se nou lopinion a Kat Ti Lapat. Nou dakor pou antam le dialog, me bann koupab pou bizin pini par rapor a bann atrosite ki zot inn komet lor bann zanimo. Dan sitiasion saniter ki nou ete, kouma ou pe debrouye pou bann swin ek donn manze a ou bann toutou? Depi ki lockdown inn koumanse, forseman, nou lavi inn sanze, parski anplis nou sitie dan zone rouz a La Brasserie, nou bizin organize. La, mo dir enn gro mersi bann mama, nou bann mama toutou ki kanmem, avek tou bann prekosion saniter ki nou pran, ki reponn a lapel pou nou kapav, petet sur enn pli kourt dire, organize pou donn amanze e chek bann swin a nou bann toutou dan nou sanktier a La Brasserie. Ena le prezidan de Kat Ti Lapat, Linley Moutien, ki au four et au moulin pou sa. Li pa evidan, nou bizin reorganiz nou, me anmemtan nou grandi parski se dan ladversite ki nou aprann e nou espere ki, parski kan nou pe al donn manze nou bann toutou, nou pans osi tou sa bann toutou lor semin ki pa pe reysi petet gagn manze, e nou espere, nou la, nou profite pou fer enn apel bann dimoun pou les enn ti gamel delo e enn tipe manze lor semin, parski la bann toutou boukou abandone e boukou petet pa pe swagne, pa pe cater for properly. Donk, si zot kapav gagn enn ti zes anver sa bann la, li ti pou bien. Kouma ou panse ou kapasite pran swin avek boukou konpasion antan ki fam, li amenn enn diferans dan seki ou pe fer? Se enn zoli kestion. Efektivman, mwa, mo panse ki nou tou, nou ena nou ekilib maskilin e feminin an nou. E se sir ki kan sa lekilib feminin pran kont enn zanimo, li diferan. E kan ou enn madam, se sir ki ou ena ladouser, ou ena lakonpreansion, me pa forseman, ena boukou bann misie osi ki konpran sa, parski zisteman, zot fer apel a sa intiwision ki zot ena de zot kote feminin ki an zot. E se magnifik parski ou ariv konpran sa amour inkondisionel ki enn toutou pe donn ou la. E mo espere, mo swete, mwa, ki mem nou bann dirizan, parski ziska prezan, zot pa'nn tro tann nou, ki zot trouv dan lizie bann toutou sa lamour inkondisionel ki zot ena la e ki anfin zot reysi trouve ki se inportan tret nou bann zanimo bien dan nou pei. Kom mo de lafin, Priscilla, ki mesaz ou ena pou prosenn zenerasion? Enn ti mesaz a prosenn zenerasion, li pa konsern zis bann zanimo, li konsern zot lavi an zeneral. Nou tou milit pou nou bann drwa, anou koumans travay pou nou bann devwar osi. Li tre inportan ena nou bann drwa, me nou ena osi nou bann devwar anver sa pei la, ki li anvironnmantal, ki li etik, ki li lonette, li esansiel. E prosenn zenerasion, mo demann zot, ki zot pa onte kan zot pou get zot dan laglas, fer seki bien pou zot e pou zot pei. Sur ce, Priscilla, mersi pou sa konversasion la. E mwa, mo dir zot à très bientôt pou enn nouvel edision de Fam Rekonet to Valer.